gitar mulu. Becus emang. Galau gua. Galau mulu. Ngapain sih emang? Biasa. Oh iya, ngomong-ngomong gua jual HP, Bay. Jangan ngomong, diem aja. Serius gua. Tadi kata lu jangan ngomong-ngomong. Ya, beneran gua. Gua mau jual HP nih sama lu. Nih HP-nya. HP apaan ini? HP Xiaomi. Xiaomi istri. Ah, canda bae. Lu mau jual berapa ini? Yang penting mah ada jutaannya gua mah. Gope ya, gope. What? Gope 500.000. Iya. Gua beli jutaan 500.000. Berapa tuh ini? Berapa ge? Gua mah yang penting ada jutaannya. Setengah juta ya? Iya dah bagian, yang penting ada jutaannya. Gua mah. Lah, kucing geblek. Minusnya apa ini? Minusnya kalau gua chat dia nggak pernah dibales. Padahal dia lagi online.